ki mātou e. Mai anai ake kaiwhaiwhai, ko Te Aihāne ahau, nau mai ki Puna Kupu. E rima rawa ngā puna kaupapa, arā ko te puna kāinga, puna pūkenga, puna Māori, puna tākaro, me te puna whakaako. Kei ia puna kaupapa e rima ngā kupu, ngā mahi, ngā whakamārama hoki. He titiro ake tātou ko te aha te puna o te rā nei. Puna pūkenga. Ko te puna tēnei e hāngai ana ki ngā pūkenga. Ko te toi te pūkenga i te rā nei. Anei a tātou kupu. Pepa. Pene rākau. Muku. Tauine. Pene peita. Nā reira e hoa mā, kua tae mai taku whākēkē ki te āwhina i ahau. Me tīmata ki hea? Anei a tāua taputapu, ngā tauine, muku, pene rākau, pene peita. Pū. Anei te pikitia o te rā nei. Ka whakatakotohia te ine kia pēnei te āhua ki runga i tō puku, tō pepa. Mai tēnei kokona ki tēnei kokona. Kia tōtika ai. Pai? He pai ki te tango, katahi whakarite anō i tō ringa. Āe. Tino pai. Go! Oh, kei te pai. Me waiho i tēnei wāhanga, kia tūwhera nei, kāre kau he rārangi reira. Oh, mēnā ko te me koti. Wā Waira, he aha te kupu mō te moko kanohi? Ko te mataora mō ngā tāne, ko te niwareka mō ngā wāhine. Anei te whakapapa, whai mai. Ruaumoko. Ruaumoko. Manu ongaonga. Manu ongaonga. Uetonga. Uetonga. Ka puta ko Niwareka. Ka puta ko Niwareka. Ka moe i a Mataora. Ka moe i a Mataora. Pai ne? Ae. Gee, uaua tēnei pikitia, heoi anō, hoki mai hei tōna wā. Toi te kupu, toi te mahi, toi te whakamārama. Puna kupu e, e ako e!